Munini wa ngavana kaunti ya Tharaka Nithi Nyaga Muisraeli augite nkucanio iria igukujirwa gatigati ka rais na munini wawe ikaringithia Kenya bunene. Muisraeli augite bukethirwa buri untu bwa gitumi mono bairi baba kugwatanira nikenda Akenya bona witi na mbere. Martin Mugambi nacio tariria. Ari kanichani ya Kathoreki ya Ruguta wandi ya Mitheru, Muisraeli augite nkubania iria ithiite na mbere gatagati ka mutongoria mugongo na munini wake na Kenya igwikira chara ya ntugu ntugu yothi na mbere. Ndiromba thirikari yetu bamenya na mwene kwa thirikari yetu ya leo. Tio kwa bantu ngire kuroa. Nuntu antu asu te wira, au usomanike. Na batigere ku divert attention. Kethira ni president wa serikali kwae, nikenda baje kwe services ya mwananchi wa batu. Tutikwenda kuona mbara, kana ni uma? Nuntu au tukari kuona mbara, nio tukaria maendeleo. Muisraeli augite riria nkubania ino iriogo na ikwarama, gutiri wira kana uthi na mbere bumba kwithirwa buri ogo nuntu inya na nkinya meciria monthe methagirwa makithungira kiri nkubania ino. Koguo akwambue, indi o rais wetu na munini wae, batige gwakana bonthe gatagati. Beka bagwatanirite, nontu twithe mwananchi nakirirue. Ka mwananchi wi sawa? Wi sawa? Father, you are our Moses, and there is Joshua. Rwanda thirikari ya Kenya. Itithiite wega kama nyuma. Nithiite wega kweli? Nithiite wega kweli? Ugatuika ni fertilizer. Na bwana abo ti batikwereanwa. Atete kari wega? Arikiritie na kuuga ibwega atongoria baba be bairi bagwatanirite guruthira Kenya bura bakwenda na nkinya kwingia mawirane. I am requesting this. Let our leaders unite. Tutikwenda siasa this time, turenda development. Turenda kuona baba yetu ikuite. Turenda kuona hospitali yetu ikuite. Turenda kuona kilimo yetu ikuite. No, na gutikwigua kwina pale. Mekoragwa wawili wakipigana, nyasi na nyaki yetu. Nikuelewa Kristo? No, ndio boya. Tuone thirikari yetu ya national na ya county. Ende kaunti yetu ya Nairobi, Njuki, mimi nimemsikilia. Turugane success, kura kwa Kenya, tukwate mbali kwa. Success of any man, behind there is a woman. Success of Governor Njuki, behind there is Israel. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.